Kelang piarang lo agriculture ahin pen arnisia farman cerok takamay kapaman pon. Nijang Karbianglong Lakatrok Sikopli MEC Constituency Kapalo Karbi Farmer Association West Karbianglong District Committee ahin pen Patir Piponsi Dorgaswar Ingti Hamran District Committee Mai Phua hin pensi Mai Japahem Phupon Labang so Mailong Amayalong Alu Hisar Puaman Peng Pen ang Kachetong Sri Karchal A Inspector Babu Singh Roki Jamson Tiso Lapen Field Demonstration Babu Tiso Office Staff John Tok Bilapen Jengkha KCS Amai Phu Don Singh Tiso Jengkha KCS Kongchut Bang Thaniram Ingleng Atum Chetong Nunsi Inki kapang rengalong kenang sot inkiaan ku BBC katiki ponang jima labang so butak cherok tok mai kang ni labang so long katiki pona kenang sot ke laposon hai hui henlo inkiaan ke kesuru rui phar ko hai hui henlo lapen chiri isialong inkian kemi pen kapang reng ningkan isi angbong kelongji luxury truck ep atangka long lapen inkia ok kichopen asona keso pesetami me iut pusi Babu Singh Rongpi Inspector of Silviculture Hamren ahin pen pachinipon lapang so cherok toka mai along West Karbianglong farmer kedoan abron chatung pesitami chitong dun ritesi mai ardik chipidun labang so phit thengtheamu lapen inki anake aramu pusitami ronpo labang so putak pherangke tumben alang litu mophan karjupona hut nang kapachini dunke lapuson henlo top ini ilitum dak helang pi along one day awareness program on sericulture labang ke Karbi Farmers Association West Karbianglong District Committee tumse organized lo in collaboration with Sericulture Department Hamren lasi laso awareness program pen ilitum non chethan chimum long lo la inki kapang reng laso inki bangke ilitum pusar fisar arni hut penta ilitum pangreng pon bang bom lo lasi laso kapang reng lapen laso inki kapang reng pen ale kapawangji ko sonse ale pawang ma lapen ko itum culture along itum ajutang along la so inki home pen laso inki kapang reng itum kupipi ma la kupipi ma la kacir related abangke ilitum chethan chimum ponlong lo lasi ansose ilitum non ke bangji ani hut pusitame not only sericulture ilitum veterinary punoy agriculture punoy handloom and textile punoy fishery department pen pusitame lahaya saya bangke ilitum sai chutiki aratahan ansose ilitum wan bompo apen ansose ilitum awareness sabangke la pusito bompo lasi nililam lapan se kipang toda pini ladak kelangki along kepadopon labang so arnisia farman inki kipangreng mate sericulture awareness program along ini penang cethan jimum lo inki kipang inki an ki event o ali kilong analam cethan jimum lo lebente nang istong nara do anta alang litum ta chini pon lo masih alang litum ta mohet di karjo teng liputan te alang litum ta non kibang giarni pe alang litum ta la selesai bang peniko atema la bangke join nai mane ali kilong dap nai asai damne cash crop ason si nona bang ceplang iklo ate ilitum cekloi jon mate ni koirap open ni tongke rapong bong si ilitum labang so aing kipangreng kusami ilitum harvest lo si adang masih ilitum ali ceklong lo tasi ningkan isi penjong si alang litum ciri ke thomolong litu liputan te alang litum cekloi jon along tangka suri koiran erke panan ke isi entu jong ciri ke thomolong li jong si tu pen la ikiaan ate la castor ke seru la pen tapioca ate ala prepare ko si ciri ke thompen ate ini kan isi yang bong penang ala tangkala entu ni sikireng ke dak long poni asalam itu cethan timum la dalam kita yang sini dulu dalam itu kita non kewang ya ni penke selesai bang pen putus cari
inki ke pangreng lo sejap yang ki sini tuh deals kuri cita nonin tuh dak emphasize ki pona bangke patir pi pona bangke la muka pen la eri silbo mo important masih non ma akli ma bangan ini tuh tiga non masih alang itu non let monsun bustame non i bustame rengla let monsun bustame masih yang saya alang itu yang sinon nang tum liputan tenin tum parmen dan akli ma tiga ate arong e an ya an e liputan te i pangreng pangceng lalu anda